Mina olen täiesti seda usku, et see inimeste liikumine erinevate, ma ei tea, juristide puhul erinevate valdkondade vahel on väga oluline. Et need mõtteid nagu tsirkuleerida rohkem. Ma ise olen ka ju kolmes niisuguses tsüklis olnud, et ma olen 12 aastat Justiitsministeeriumis, 10 aastat advokaat ja nüüd ma olen siis kohtunik, et kui ma tulin ka ministeeriumist advokaadiks, ka siis see pilt, mis advokaadibüroos tol ajal avanes mulle, oli mõnes mõttes selline nagu omamoodi eluvõõras. et ega see asjad, see, kuidas riik toimib, et kellega peaks asju arutama, et mingid asjad tehtud saaks, et tul on alati valik, et kas sa võtad selle õige inimese telefoni otsa ja arutad temaga või esitad halduskohtusse kaebuse. Seal oli eluvõõras on ju minu meelest see pilt, ilmselt oli ka ministeeriumis tol ajal omamoodi eluvõõras, et me istusime seal niisuguses elevandiluus tornis ja kirjutasime sellised puhtal teoreetilisel baasil teadusi, kõik süüdistasid meid selles, et me ei ole elu näinud kunagi päriselt, aga et lihtsalt ma ise olen näinud seda, et kui palju see nagu rikastab seda süsteemi, kui inimesed liiguvad. Et selles mõttes ma arvan, et igal juhul tuleks seda suunda jätkata, et meil ja tegelikult ju seadusandja on ka selles osas ju loonud eeldusi, et ega meil ka kohtunikust advokaadiks, advokaadist kohtunikuks, prokuröriks minek on ju nüüd lihtsustatud. Et kui sa oled kuskil süsteemis ennast tõestanud, oledki olnud vandeadvokaat, siis sa saad tulla ilma kohtuniku eksamita kohtunikuks või prokuröriks minna. See täna on võimalik. Varasemalt see ei olnud, sa pidid uuesti minema eksamile ja kui sa mõtled selle peale, et sa oled selline 20 aastat töötanud inimene, omas valdkonnas on ju tubli olnud, vähemalt enda arvates. Et siis uuesti eksamile minna ei ole nii lihtne enda jaoks seda põhjendada, aga samas need kogemused on võrreldavad. 10 aastat vandeadvokaadina tegutseda või 10 aastat prokurörina tegutseda on täiesti võrreldav kogemus kohtunikuna töötamisest, seal ei ole midagi kvalitatiivselt erinevat, sa osaled samasugustes protsessides, sa pead oma näo ja nimega tegema ise asju, ise võtma vastutust ja see liikumine on igal juhul hea.